Sevgili dostlar merhaba. Sevginin Kat kanalına hoş geldiniz. Malum havalar soğudu. Herkeste bir hastalık. Kimimiz kalın giyiniyor, kimimiz pekmez içiyor. Kimimiz ise aşı yaptırıyor. Gribe yakalananlar doktorların, aktarların kapısını çalıyor. Böyle havalarda Gaziantep'linin en büyük ilacı zahter. Evlerde, kahvelerde, çay ocaklarında cam bardağın içerisine düşen açık yeşil renkli zahter, Gaziantep'lilerin özellikle soğuk havalarda içtikleri çok güzel bir içecek. Osmanlı'dan günümüze kadar bir kültür olarak gelen zahter hem çay hem de kahvaltılık olarak kullanılıyor. Naif kokusu, tadı güzel, harika rengi ile hem çayın yerini alıyor hem de şifa kaynağı olarak kullanılıyor. Zahterin faydalarına uzun uzadıya burada değinmeyeceğim. Daha önce bir videomda detaylı olarak anlatmıştım. Arzu edenler buradaki videoma tekrar bakabilirler. Ama kısaca söylemek gerekirse zahter çayı öksürüğe karşı kullanılmakla birlikte boğaz ağrısını gidermekte de faydalı. Özellikle kış aylarında grip ve soğuk algınlığına karşı savaşır, vücudun direncini arttırır ve gribi hafifletir. Zahter çayı herkese açık kahvehanelerde müşterilere ikram edildiği gibi evlerde, iş yerlerinde de ikram edilmesi çok kolaydır. Bir çay kaşığı dolusu zahter bitkisi bir fincan kaynar suda haşlanır ve demlenmesi için kısaca bekletilir. Ya da bir kahve kaşığı kekik bir su bardağı kaynar suda 10 dakika bekletilir. Kaynatılması durumunda veya sıcak suda çok bekletilmesi sonucunda tadı acılaşır. Bu hususu özellikle belirtmek istiyorum. Bugün ben sizlere birlikte en pratik şekilde zahter çayı yapmaya çalışacağım. Hadi başlayalım o zaman tarifimize. Öncelikle çaydanlıkta suyumuzu kaynattım. Bir süzgece bir tatlı kaşığı kadar zahteri koyuyoruz. Kaynayan suyu önce bir tozunu almak için suyu üzerinden bir hafifçe geçiriyoruz. İlk suyunu kullanmıyoruz. Daha sonra bardağımıza zahterin üzerinde geçirerek suyu dolduruyoruz. Evet sevgili dostlar, zahter çayımız hazır. Zahter çayımızı sade içebilirsiniz. İçine limon katarak içebilirsiniz. Şeker veya aynı zamanda bal da katarak içebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, bugün sizlere çok pratik bir o kadar da faydalı bir çay tarifi vermeye çalıştım. Kış aylarında özellikle tüketmenizi öneririm ben de. Ancak bir hususu belirtmek istiyorum. Özellikle emziren ve hamile bayanların genel olarak zahter çayını ve zahteri tüketmemeleri önerilmekte. Yine guatr hastalarının da uzman doktor kontrolünde tüketmeleri belirtilmekte. Son olarak da ilaç kullanan hastaların uzman doktor kontrolünde kullanmaları önerilmekte. Evet sevgili dostlar, bugünkü tarifimiz bu şekilde. Umarım siz de tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenilerinizi eksik etmeyiniz lütfen. Bir başka çok özel ve güzel tarifte tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.